Dam maw Zomi, ZNTV live program pan ong muak ing. Kei ka min Khan Lun hi. Tuni Phalkha September 25, 2020 nitak kong tangko ding thu pen Zogam, Kawlgam le leitung mun tuamtuama thupiang, leitung kimawlna thuthakte, tulai leitung tumging lam phuadakna le dahpihna cihteng kihel ding hi. ZNTV pan lungdam kohna. ZNTV nasepna thapiakna le panpihna ong piakhia teng, khatna US gam Texas State Dallas khuapi bulphuh Reverend Lian Za Huam, Sia Huampi makaih Zomi pawlpi khat ahi Zomi Agape Church Dallas Texas pawlpi pan dollar 100, nihna Zogam Khuadam khua pan US gam Oregon State Portland khuapi a teng le tulaitak Zomi Innkuan Portland ah President a sem laitak Pa Kam Khan Tuangte innkuan in dollar 100. Thumna Zogam Phaiza khua pan US gam Florida State Miami khuapi a teng Tang Suan Thawn Pau, Pu Pau in dollar 100 cih bangin ong piakhia uh ahih manin ZNTV pan lungdamna lianpi kong ko uh hi. I biak Pasian in a zah 100 dongin ong thuk kik tek ta hen. Tedim zatopi ICU a ding sum kaihkhopna maban zaksakna. Zomite khuapi Tedim zatopi ah ICU le a kisam generator oxygen plant khat i neih zawh nading leitung bup a om Zomiten hanciam a sum a kikaihkhop laitak hi-in US gam sung pan ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei a, tuni ciang mimal biakna pawlpi le kipawlna a kigawmin 88 in mapang khawmin a sum in dollar 14,861 kingah ta hi. US gam sung pan ma a pangkhawm nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian, phone Viber nambat 7162285071 le Facebook Sawm Lian Zamnu Naulak tawh thu kiza in kipia thei den ding hi. US gam sung a teng Zomi a kuamah peuh thasan in ma a pangkhawm ciat dingin ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. ZCDC sum kaihkhop vai zaksakna. Zomi tampi i tenna Kawlpi khua sungah ZYA Myanmar phualpi vaihawmna tawh Zomi Community Development Center ZCDC leitang ekah 10 neih zawh nading mapanna ah US gam sung pan ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei in tuni ciang mimal biakna pawlpi le kipawlna a kigawmin 132 in mapang khawm khin uh a, a sum in dollar 21,475 le sen 35 kingah ta hi. US gam sung pan ma a pangkhawm nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian, phone Viber nambat 7162285071 le Facebook Sawm Lian Zamnu Naulak tawh thu kiza in kipia thei den ding hi. I mapan khopnate thangah huai le lungkim huai mahmah hi. Hih vai sumdonna tawh kisai maikha October kha bei ciangin kihial bawl ta ding ahih manin US gam sung a teng Zomi a kuamah peuh thasan in ma a pangkhawm ciat dingin ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Whirlpool sun lam sem ding mi 11 kideih beh. Naitha dollar 13 le sen 50. Nasep hun zingsang nai 5 le lang pan nitak lam nai 4. Nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Whirlpool zan lam nasem ding mi 29 kideih beh. Naitha dollar 14. Nasep hun nitak lam nai 4 le lang pan zingsang lam nai 3. Nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. IC bus ah assembly mi 11 kideih beh. Naitha dollar 13 le sen 25. Nasep hun zingsang lam nai 5 pan nitak lam nai 3 le lang. Nasep ni Monday pan Thursday. CLD driver mi khat kideih. Naitha dollar 15. Nasep hun zingsang nai 6 pan nitak nai 6. Nasep ni Monday pan Friday. A mun East Tulsa. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theidan tungtawnin nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauh dan ding a munah a siau nuamte ading Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146, Monday pan Friday, na pan nitak nai 3. Online pan a siau nuamte ading www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote ading Sia Hau Khai phone number 918-200 6184 ah huhna kingen thei ding hi. Refugee Cup USA 2020 kibawl ding. Thupuak Lawmnang Fort Wayne. Ong tung ding October kha ni 3 ni pan ni 4 ni sung tengin Indiana State Fort Wayne khuapi ah Refugee Cup tukpeng kidemna nopci le thupi takin kibawl ding cih thu kiza hi. Hih tukpeng kidemna ah kihel nuam a min pia team 40 bang pha hi mah le team 24 bek makaiten sang phot uh hi. Tua sungah Zomi FC zong kihel kha hi. Hih kimawl hun sungin club a zomsuak dingin a siam deuh mi 30 telkhiatna kinei ding hi. Refugee Cup USA 2020 opening ceremony ah Reverend Dr. Pau Lun in minute 15 sung Pasian thugenna ong nei ding hi. Esther Lun makai in ZCC khangnote ong lam ding uh hi. Hih hun sung khempeuh video zaih ding Taithul Mangkap kiseh hi. Hih kidemna pen Indiana adingin state level a kimawlna hi-in refugee tawh US a tung minam kim kihelna ahi hi. Refugee Cup i ngimna bulpite ahih leh hih kimawlna ah a kihel minam kimte in a nungta Pasian hoihna mu-in Pasian ong theihkhiat nading le khangthakte in ama ukna le a siamnate uh tawh nek a zonzawh nading uh ngimna lianpi kinei hi. Hih Refugee Cup makai vaihawmpi teng ahih leh khatna Michael Mamang, Georgia, nihna Lawmnang Fort Wayne, thumna Hau Peter Fort Wayne, lina Pau Khai Indianapolis, ngana Peter Lian Indianapolis, gukna Jack Phil Adam New Jersey cih teng le thudotpi teng khatna Khup Gin Thang, nihna Mang Lam Lian, thumna Pau Za Kam cih teng ahi hi. Hih kimawlna ah a khatna a ngahte in dollar 4000 le trophy, a nihna a ngahte in dollar 1500 le trophy cih bangin pahtawina kipia ding hi. Georgia State panin leitung bup soccer lam a sai FIFA pan certificate kinei ahih manin a kivaihawm ahi hi. Hih tawh kisai a kiciana a theih beh nuam peuhmah in Lawmnang phone number 2604400756 le Mamang phone number 404-7818261 tawh hopih in kidong thei ding hi. Hih tawh kisai a result pawi a man ciangin ZNTV panin tangkona hong kibawl kik ding hi. Ngimna om bangin bangmah nawngkaina om lo a gualzawhna ong ngah nading uh ZNTV panin deihsakna i puak hi. Zogam Thuthang thupuak Pu Kham Pian Thang. Zogam huam pawlpi 12 in kumpi huhna ngah ding. 2020, 2021 sumkum Chin gamke budget kyat million 485 tawh biakna pawlpi 37, Kanpalet, Paletwa, Hakha, Falam le Tonzang gamhuam pawlpi 12 in biakinn lam nading kumpi huhna nahtahlah budget tungtawnin ngah ding uh hi ci-in Hluttaw Speaker Pu Zo Bawi in gen hi. Tonzang gamhuam ah biakinn lam nading a ngah biakna pawlpi 12 teng ahih leh khatna Zampi AG, nihna Cikha EBC, thumna Hangken AG, lina Tonzang RAG, ngana Vaivet AG, gukna Cikha Tuiphum Sunday School, sagihna Dalkhai Tuiphum, giatna Tauleng AG, kuana Hiangzang Tuiphum, 10na Mauvom AG le 11 Saipimual Tuiphum, 12 Tonzang UPC cih bangin pawlpi khat ciangin kyat teng 100 ta a kibangin biakinn lam nading kumpi huhna ngah ding cih lungdamhuai thu kiza hi. Tedim viewpoint hahna kinei. Tedim khuapi Leilum veng khangno volunteer mi 25 in viewpoint en mipite phattuam nading lunggulhna tawh kipumpiakin September 19 ni-in viewpoint kahtohna lampi teng hahna nei thei uh hi. Leilum veng pen inn 220 val bang pha in Tedim ah COVID-19 volunteer khangnote tawh a kisap hunhun in mapang uh a ettehhuai mahmah uh hi. Tedim le Khaikam ah election zum thuvanpite huhna kipia. Tedim le Khaikam ah a beisa September 22 ni-in ong tung ding November ni 8 ni kitelpi sung vaipuak la ding a a khual a tual a om election zum thuvanpite kumpi huhna sum piakkhiatna kinei thei hi. Hih kumpi huhna sum piakkhiatna ah Tedim khuasung veng li teng banah khua 55 a om teng le Khaikam khuasung veng li a om election zum thuvanpite mi khat ciang Kumpi huhna ciat 90,200 ta ngah uh hi. Pension sangten 21 ni pan bank zum hon hunah thoh thei ta ding. Zogam le Kawlgam a om pension sangten khasim in 21 ni pan bank zum hon nite ah kithoh thei ta ding hi ci-in kumpi bank zum lam panin pulak khiatna nei uh hi. Pension thoh ni 21 ni-in a honhon in kigual a kiphu nawn lo ding cih deihna ahi hi. Tedim gambup ah pension khasum sang mi 1,300 val bang om a, Tonzang gambup ah pension khasum sang mi 300 val om hi. Zomi Zun pawl in Laitui ah huhna pia. Tedim gamhuam Laitui khua ah Zomi Zun pawl in a sagih veina huhna piakkhiatna a beisa September 17 ni-in nei thei cih thu kiza hi. Laitui khua tan 10 sangpi ah a kah sang naupangte zat theih ding sing tutphah le sabuai kop 30, ciat teng 6 val man piakhia thei uh hi. Zomi Zun pawl kipawlna pen 2017 kum April kha 22 ni a US a om Zomi minam a vei pawlkhat in a hong phuatkhiat kipawlna khat hi a, kum 3 cingta hi. Hih kum 3 sungin huhna sagih vei piakkhiatna nei zo uh hi. A khatveina English to Zomi Dictionary Zogam khuapi guk tan 10 sang mun giat ah hawmkhia in, a nihveina Tonzang khuapi zatopi a zat ding meiset khat le wheelchair khat, a thumveina Tedim zato ah cina vehte tut nading sik tutphah a hoih mahmah li, a liveina Cikha khuapi Zolai sanginn a tui siangtho koihna, a ngaveina Gamngai khua ah sangsiate tut nading dawlsing kop 10, a gukveina Thuklai khua sangkuata a zat ding dailen buk bawlsak uh a, tutung a Laitui ah a piakkhiat uh pen a sagih veina hi ta hi. Kha 6 hal in khatvei ta Zogam a ding Zomi Zun pawl in sepkhiatna thupi takin hong nei thei uh ahih manin ZNTV panin zahtakna lianpi i pia hi. Tonzang ah men kicim inn khat sukha. Guahcin luatna hangin Tonzang khuapi Khuavung Leisan veng ah a beisa September 21 ni zingsang nai 7 hun pawl in Nu Vung Lam No inn sak a phung kicim in a anbuk teng sukha ci uh hi. Anbuk sunga om um le belte, meiphelh nasemte le palikte in hepkhiatsak in a leisai teng zong lakkhiatsak uh a, a si a liam kuamah om buang lo cih thu kiza hi. Tuivai lei kisia kik. Tonzang gamhuam Cikha khuapi Khenman le Vanglai kikala om Tuivai lei phahna sik pawlkhat kisia a, a sit dingin Pu Pau Lun le uliante pawlkhat pai-in etcianna va nei thei uh hi. Tuivai lei pen Mangkop Company in vaipuak la-in a lam hi a, a sauna pi 200 le a zaina pi 6 pha hi. 2019, 2020 Chin gamke budget teng 950 tawh kilam ahi hi. Manipur Cabinet ah Minister mi thum kikhawlsak. India gam Manipur State Chief Minister N Biren Singh ngetna om bangin Minister mi thumte Manipur State Governor Dr. Nama Heptulla in tawpsak ta cih thu kiza hi. Tua a kikhawlsak Minister mi thumte lakah Zomi khat zong kihel kha a, amah pen Pu V Hang Khan Lian ahi hi. Tua kawmkal ah Zomi MLA khat mah ahi Pu Vung Za Gin Valte, Thanlon AC in Manipur Cabinet Minister semthak dingin kiciamna ong nei thei ahih manin ZNTV panin lungdampihna i puak hi. New Zealand PM le Zomi nih kimu. A beisa September 18, 2020 ni-in New Zealand gam a om refugee community a tuamtuamte le New Zealand Prime Minister Pi Jacinda Ardern te kimuhna nei-in, tua sungah Zomi Innkuan Wellington tangmi lam pan President Pa Pau Kap Thang le Secretary Pa Thang Hau Sut te va kihel thei uh a, holimna hun manpha khat va zangkhawm thei uh hi. Hih ci banga gam khat a uk kumpite tawh kimuhkhopna ong neih theih man un Zomi bup in ki-angtanpih mahmah hi. Kawlgam thuthang thupuak Pu Kham Pian Thang. Gam sung a zin vanlengte khawl phot ding. Kawlgam ah COVID-19 natna khang semsem ahih manin leilam khualzin mawtaw laikate a kikhawlsak zawh ciangin vanleng tawh gamsung khualzinte zong September 11, 2020 ni a kipan October kha ni 1, 2020 ni dong khawl phot ding hi ci-in vanleng lam vaisai ulian khat in gen hi. COVID-19 hangin gamsung vanleng ticket man 50% bang kiamin mipi kilungdam mahmah ci uh hi. Kawlgam ah gamsung khualzin miten Air Bagan, Air Cambodia vanleng namte limzat pen uh hi. Kawlgam le Bangladesh gamgi ah senbawl thau kizuak. Kawlgam le Bangladesh gamgi India nisuahna lamah Sente bawlthaute a zuak om ci uh hi. Kawlgam a om AA te ngah ding senbawl laifal mal 500, mun khempeuh a kizang thei setthau 30, setthau tang 70,000 le khutlot bom tampi Sen kumpi neih gamgi lama om thauvan zuakten puak uh hi ci-in India Economic Time media in gen hi. Wah UWSA te le Kawlgam sunga om singnuai thautawi pawl sagihte zong Sen kumpi tawh kizom thauvan zuakten panpih uh ci hi. AA te kisap khempeuh 95% bang Sen kumpi neih thauvan zuakten huh uh ci-in gen beh lai hi. Mepiak kholh hun ding tangko. Gamdanga om Kawlgam mite mepiak kholh hun ding pen October kha kipat pan 18 ni ciang hi ding hi cih thu Kawlgam palai zumten tangko uh hi. Singapore gama om Kawlgam palai zum ah October kha ni 1 ni a kipan 18 ni ciang zingsang nai 9 pan nitak nai 5 dong mepiak kholhna kinei thei ding hi. South Korea gam Seoul khuapi a om Kawlgam palai zum ah mekhiat kholh theih ding hun October ni 2 ni pan ni 5 ni ciang, ni 9 ni pan 12 ni ciang cih bangin ni li sung zingsang nai 9 pan nitak nai 5 ciang ni khat nai 8 sung me kipia thei ta ding ci hi. Sengam Beijing khuapi Kawlgam palai zum ah October ni 10 ni le 11 ni zingsang nai 9 pan nitak nai 5 dong mepiak kholhna kinei thei ding ci uh hi. Australia, New Zealand le Guinea Solomon gama omten Australia gam Canberra khuapi a om Kawlgam palai zum ah October ni 10 ni-in me kipiakhol thei ding hi ci uh hi. US gambup aitangin Los Angeles khuapi Kawlgam Consular zum ah October ni 10 ni pan 12 ni ciang me kikhiakhol thei ding hi ci-in Kawlgam palai zumten tangkona bawl uh hi. Kumpi nasemte sum leitawi kipia ding. Kawlgam bup a om kumpi nasemte khempeuh mi khat kha nih ai khasum kumpi in a met pa loin leitawi pia ding cih thu kiza hi. Kawlgam bup ah kumpi nasem teng 10 val bang om a, mai kha October ni 1 ni a kipan kithoh thei ta ding cih thu Kawlgam President zum a thugen khuan a nei U Zaw Thi in gen hi. Hih sum leitawi ngahte kha 6 a cin khit ciang kum khat sungin lohkik ding ci uh hi. Pawlkhat in NLD party in kumpi nasemte tunga metang a zonna uh hi ci-in a gen zong om hi. Gamdang thuthang, thupuak Pu Kham Pian Thang. Afghanistan gamah matpongten tung nute min kigelh ding. Afghanistan gamah leitung tangthu ah om ngei nai lo nute min matpongten ID tungah gelh ding cih thu Afghanistan kumpipa Ashraf Ghani in gam thukhun dingin kipsakna suaikaihna nei hi. Leitung bup a om gam khempeuh in matpongten ID tungah pate min bek kigelh himah taleh Afghanistan kumpi in numeite hamphat nading kipawlnate ngetna tungtawnin matpongten tungah nute min gelh ding a kipsak uh ahi hi. A beisa hun lai-in Afghan pupa ngeina ah numeite min mikim theih dingin zat ding phal lo uh a, kizahpihna danin ciamteh uh hi. Kashmir ah palikte le tualsung mite buai. India gam ukna nuai a om Kashmir gam kuam ah Kashmir galkapte le migilo thautawite kikap in thautawi migilo thum le numei khat a sihna hangin tualsung mite lungkim loin palikte tawh buai uh hi. Ngongtatna a do palikte le galkapten thautawi migilote phualsatna Bandipur khuapi ah umcih in kap uh a, thautawi migilo thum le tualsung mi numei khat si a, palikte pawlkhat liam uh hi. Hih kikapna hangin tualsung mi numei khat in sihlawh ahih manin mipite hehin lamdungah kikhawmin palikte suang tawh deng uh hi. Palikten mittui luangsak bomte tawh deng kikin mipite tawh buaina sosang tektek cih thu kiza hi. Uganda gamah thongkia mi 200 val taisim. Uganda gam nisuahna leilu lam Karamoja khuapi ah thongkiaten thongcing palikte thonginn sungah lehkhumin thongkia mi 219 le thaumal 15 tawh suakta ci uh hi. Palikten thongpan a taisimte bengin kaphuan uh a, thongkia taisimte mi nih si-in mi nih mankik zo uh ci hi. Uganda gamah thongkia mite thumvei a taisimna hita hi ci-in kigen hi. Cambodia gamah kekkia mi guk si, mi li liam. Cambodia gam nitumna pan leilu lam Battambang gamke ah September 17 ni-in innkuan khat kek in kha ahih manin mi guk si-in mi li liam ci hi. Nitak nai 6 hun pawlin gin neih loh laitak kek kevat a, innkuan mimal 10 in nitak an a nekkhop laitak ci uh hi. Hih kek i khakna hangin mi guk si pah a, mi li a liamte zato kipuak pah ci hi. India galkap thukanten migilo mi kua man. India gam New Delhi khuapi le mun tampi ngimin a do sawm Al-Qaeda migilo kuate man ung ci-in India galkap thukanten tangko uh hi. Al-Qaeda migilo mi gukte India gam nisuahna lam a mat uh hi a, a dang mi thumte India gam leitaw lam Kerala gamke pan man uh hi. India gamah inndawl thum kicim mi 15 si. India gam Mumbai khuapi gei Bhiwandi khuapi ah September 21 ni zingsang nai 3 le minit 40 hun pawlin innkuan 26 a tenna tai inndawl thum kicim a, mi 15 si-in 11 val liam hi ci-in thuneiten gen uh hi. Puahphat ding kul hi napi-in COVID-19 natna kilawhna hangin lockdown om ahih manin kipuah man lo hi. Mi 20 val bang awkcip lai dingin gen hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Lian Pau. Tennis, Italian Opening Tennis 2020 khuapi upa mahmah le minthang khat ahi Rome khuapi ah a beisa September 12 pan 21, 2020 sungteng Italian Opening Tennis numei pasal kidemna nasiatakin kibawl a, gelnasa bangmah in September 21, 2020 ni-in zo siang ta uh hi. Numei le pasal siampen khatnate, numei siampen khatna Simona Halep, Romania gammi hi-in, pasal siampen khatna Novak Djokovic, Serbia gammite hi. French Open 2020. French Open numei pasal tennis kidemna September 21 ni kipan a, hih kimawlna kizomto zelin October 11, 2020 tan daih ding hi. Pasal tukpeng USA gam pan FIFA World Cup 2022 Qatar a ding tawh kisai qualifying kimawl ding a teltuamte October 2020 ciangin camp ah lutta ding hi ci-in thuneiten genkhia uh hi. Europe gam sungteng 2019-2020 season zawhsiang nadingin UEFA Super Cup ah UEFA Champion League a gualzo Bayern Munich FC Germany te le UEFA Europa League a gualzo Sevilla FC Spain gamte September 24, 2020 in Puskás Aréna Stadium, Hungary ah nasiatakin kisui uh a, Bayern Munich FC ten goal 2, goal 1 tawh zo uh ahih manin UEFA Super Cup 2020 siampen khatna ong ngah uh hi. Tulai leitung tumging lam khuadakna thupuak Pu Jacob Mungta. Zomi lasiamte gam. Khitui Gospel founder Sia Do Khup in a beisa hun a Zomi lasiamte late kaikhawm cih thu kiza hi. Zomi lasiam masate in amau khuite zong kem nawn mel lo uh ahih manin La hoih a kephuai tampite a manthan loh nadingin Sia Do Khup in a kaikhawm ahi hi. Hun masa lai-in a minthang diak ahi a mimal in T.S. Khai, Lengtong Pauno, Esther Cing San cihte le lakhui minthang diakte pen Agape, Sihna Kigo Zo, Dorcas Lengtong cihte minthang mahmah hi, ci-in gen hi. Tuhun ciangin digital hun ahihna tawh kizui-in Zomi khangthakte music siam, lasak siam kitam mahmah ta a, lungdamhuai hi. Ahi zongin analog hun lai-a lasiam Zomite zahin a minthang ding haksa mahmah ta hi. Tua manin hun masa lai-a Zolate i gam khat ahi hi. Sia Do Khup in a genbehna ah khangthak sungah interface home stereo tawh lakhum ziauziau theite in kei tawh hong kizom un. Lalui music bawl ding nei ing. Music pupite cial ding inla zuak ding hi lo ahih manin a lunglut i om leh na semkhawm ni, ci-in a Facebook tungtawnin tangko khia hi. Sia Do Khup pen thugen siam bek na hi loin tumging tum thei, laphuah siam, lasak siam khat ahi hi. Hih ci bangin i Zola hoihte kaikhawm le khangthakte tawh nasep khop ding a hanciam Sia Do Khup mapannate thupi mahmah ahi hi. Tang Thang Tawng, Kap Suan Mung ong nusiat dahpihna. Kawlpi pan US gam Missouri State, Columbia khuapi a teng Tang Thang Tawng, Kap Suan Mung Guite beh kum 50 in a beisa September 16, 2020 ni-in sin cancer natna tawh ong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna i puak hi. Ama luanghawm zong a beisa September 19, 2020 ni-in RC pawlpi makaihna tawh vuina kinei khinta hi. Ama ong nusiatna hanga a dah a kap, a lungleng a khuangai khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing ong piaksak ta hen. Tang Cin Lam Kim Hatlang ong nusiat dahpihna. Zogam Saipi Mual khuami, Kawlpi pan US gam Tulsa khuapi a teng Pa Gin Muan Tuang le Nu Cing San Liante tapa Tang Cin Lam Kim Hatlang in a beisa September 18, 2020 ni-in kalsung damlohna tawh hong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna i puak hi. Ama luanghawm zong a beisa September 22, 2020 ni-in FEMC pawlpite makaihna tawh vuina kinei khinta hi. Ama ong nusiatna hanga a dah a kap, a nu le pa, pi le pute le tanau meltheih khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing ong piaksak ta hen. Lungdam, tuni ZNTV pan thutangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV tha ong pia, ong en a, ong ngaihsak den ka Zo mipi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Zomite i omna ciatah i biak Pasian in ong kembit ciat ta hen. Kei ka min Khan Lun hi.